Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sakinah Zulaini dengan NPM 24781057 dari Prodi Manajemen Informatika. Baiklah, di sini saya akan mempraktekkan cara membuat kabel crimping. Dengan cara pertama-tama kita buka, kita putar kabelnya, guys. Ya kan? Terus kita tarik, kebuka. Nah, kemudian kita pisahkan satu-satu terlebih dahulu. Kita pisahkan. Sabar ya, nanti kita pisahkan satu-satu dengan laptop aja. Kan kabelnya ini dua nih, pemilik. Nah, kita pisahkan satu-satu. Dan kita luruskan. Sudah. Kemudian kita akan susun warnanya terlebih dahulu. Baiklah, di sini saya sudah menyusun urutan kabel cross. Yang dimana yang pertama putih hijau, kedua putih oranye biru, yang ketiga putih biru orange, yang keempat putih coklat. Saya sudah melakukan dengan kedua sisi. Oke, selanjutnya setelah kita mengurutkan warnanya, kita memasukkan ke dalam RJ45 yang ini, guys. Kita masukkan sampai mentok ya, dengan urutan begini. Oke, sudah masuk. Kemudian kita masukkan yang satu lagi. Enggak. Oke, selanjutnya setelah masuk kita crimping. Kita crimpingkan dengan tang crimping. Oke. Aduh, sabar. Gini. Kita dorong, kita masukkan ke dalam sini. Sambil kabel yang kita dorong, terus kita cetekkan. Udah itu, udah bunyi. Oke. Sampai bunyi gitu kan. Terus dites, dilepas. Oke, kita lepas, kita lakukan yang ini. Oh, kita tes, kita tarik. Jangan kecil banget. Enggak apa-apa, walaupun kecil enggak. Kalau udah diketek enggak. Oke, dia nggak bakalan itu ya, guys. Dia nggak bakalan terlepas. Oke, kita lakukan yang satu lagi. Ini soalnya juga kan udah ya. Enggak. Nah, yang satunya tadi yang berupa crimping, pokoknya udah rapi lagi. Kita dorong lagi sampai mentok ini, terus kita tekin. Nah, gitu. Oke, kita tarik, kita tes. Ya. Itu ini harus salah ya, balik ya. Oke guys, karena tadi nggak bisa ya, karena lepas, kita anuin lagi ya. Balik ini. Anuin lagi, dorong sambil di. Kok nggak bisa? Ah, tuh dia. Ada bunyi kayak gitu patah tau. Oke, kita tarik lagi ya. Hijaunya bawah. Nice, bisa. Oke, selanjutnya kita akan tes dengan menggunakan LAN tester. Kita colokkan sini. Kita lihat ini sudah berhasil. Oh, tinggal ngetes lah. Oke, berhasil. Jadi saya di sini akan melanjutkan video tadi dengan mengetes ping dari laptop 1 ke laptop 2 dengan menggunakan kabel yang saya buat tadi. Kita membuka control panel. Ini. Kemudian kita membuka network ini, kemudian pencet ini. Kemudian kita pencet change adapter ini. Nah, lanjut kita ke internet kedua. Kemudian kita pencet properti ini. Kemudian kita pencet internet ini. Oke. Kemudian kita setting yang use ini. Kemudian kita pencet IP
IP-nya tuh 192.168.1.1. Oke. Kemudian subnet masknya itu segini. Kita oke kan? Oke. Selanjutnya kita lanjut ke laptop kedua dengan cara yang sama. Buka kontrol panel ini. Kemudian yang pencet ini. Kemudian kita pencet yang change adapter ini. Kemudian internet ketiga. Lalu kita pencet properti. Kemudian kita pencet internet protokol ini. Kemudian pencet 2. Kita pindahkan dulu, kita setting. Nah, kita pencet IP-nya 192.168.1.2. Oke. Oh, karena tadi udah kepake, kita ganti menjadi 5 aja. Terus oke. Dah, close. Lalu kita pencet Windows R. Kemudian kita cari CMD ini. Terus kita pencet, kita akan pingkan dari laptop 1, laptop ini ke laptop ini. Oke, dengan cara kita tulis ping alamat IP-nya tadi 92.168.1. Alamat P di sini tadi tuh kan 1, di sini 5, jadi kita tulis di sini 1. Kita enter. Nah, sudah berhasil guys, berhasil kayak gini. Kemudian kita lanjut ke laptop ini. Kita close dulu, kita cari CMD. Nah, kemudian kita ping lagi dengan alamat IP-nya 192.168.1.5. Oke, berhasil. Sekian video dari saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.